Tini je nongni bwkhani kok tongkha hwnkhe share khaimano, hwnkhe salaiyano tabuk, hwnkhe ang bo baira duty thang phaimani onek kolom twi tukujakya kho, hwnkhe jora manikha norok bai kok sanani. Hwnkhe ta nongni je problem ni twi kok kisa salaiyano eba norok bai live o phaiwi kisa bwkhani kok salaiyano hinwi uansugwi ang live phaikha ta. Amoni pore khe tukunai, hwnkhe jora, amoni pore jora maya wng thango, tei hwnkhe tak jora mansak 10-20 minute phano norok bai ang time de rimano hinwi bwkhani kok share khaina bagwi phaimani ta live video o. Hwnkhe norok phaimano live video o share khaimano, tei norok group o share khairidi. Tei tak jora nai tongkha hwnkhe live o phaiwi bongni kok swngnani swng phaimano. Tamni hwnkhe bwskango nongni video phai tongo. Tei norok comment rima bo khwnarokni bisingo no video upload wng thangani kha khaio ang. Tamni hwnkhe, takhuk jora share khai khai mo live video share khai khai group o je jesa ani group ni borok tongkha khe group o share khai khai. Tei ang tei kaisa mobile tujak liya ani yago ang share khai maya wng tongkha. Hwnkhe o live video phuru si do omo oro jora si nai tongkha nangya share khainani tak live o video bo nai tongkha hwnkhe sao ang. Like khaidi share khai rikadi. Hwnkhe je nongni kok swngna muchungma swngmano. Good evening, Ramesh Tripura. Good evening. Good evening, bhai. Kolom twi bagwi ses. Tukujak ya phano. Good chance and tongmani 84 ma rok ba aram ta pura. Mano ta maya tongno sa 84 rok ba. Aram se. Views kom phai tongo kisa share khairidi live video. Kha khaio tini live video o kam se kam 20 views. Mane, tao laisio do views sanna bo. Mane, tamni hwnkhe chini oro khe views kom phaio he da. Mane live o ta. Amo tongnai no, je nije nangma borok simi se phaio he da. Nangya borok sab nainai ba. Live video aswk he da. Kuno wngya, tobo nongni kok problem tongkha hwnkhe share khaimano. Good evening, Rakesh. Phaiya nwng kha khaio. Maybe o time o borok rok online tongya phano wngmano he da. Aboni bagwi live video phaimaya phano wngmano baksa. Sir, how many months do you need to fix your problem? Tongo de ang kisa ni problem no thik khe rw. Auto translate no on wng thango, thango auto translate on wng thang si do. Ramesh Tripura mane physical ni problem ni bagwi swng tong. Nini oro English bai phaio, English bai phaiphano nini amo grammatic ang, nini grammatic ang buji manya do, noro pori khlai mano. Sir, how many months do you need to exercise your problem? Ang tamo sana muchung mani. Ani problem no nwng sai mano muchung nani problem bagwi sa ano sakadi kisa. Tak tukuna seles tongkha le, ma tukuna hai phano kolom twi aswk ses pura. Mo dress si thangmaya, sijakya hai wng tongo, mai rini bagwi se. Pura ri sijak se. Je swngna muchungma swngwi mano, ani mwkhang simi ta naidi, nong problem tongkha hwnkhe sai mano. Je kok sana muchungmani, swngna muchungmani. Ani posting bo, ani posting yang notice no. Dor ani video nai sudu pa boro sai maya hai da. Bwkhanai lok tongkha na ani, bwkhanai ma rasini hai se. Bwkhanai rana sudu time kwrwi kha. Age jama, ihe sir, ani nokni problem bahai khe thik khainai. Nokni problem. Thupuro kani kwcharo khobong ri thudi. Hwnkhe exercise kisa YouTube o nai khaidi. Tamokhe nokni aswk doti bo hamya do. Nokni wngkha hwnkhe problem aswk doti hamya nokni. Norok bo saimano haira. Tam tini video kaisa phano like khlaiya kose. Views bo kom, like bo kwrwi. Boring bo tike. Hwnkhe tei tamni views bo kom phai tong. Hwnkhe tongwana. Oni dino tei live phaiyana, jora mankha hwnkhe. Norok bai tei live o hai kok salaiyana. Hwnkhe tini video aswkno toni siwana. Eriba. Hwnkhe jotono no hambai, aswk jora video phaima bagwi, tongwima bagwi. Tata.